Demê şima bi xêr, goşdarê hêcayî, ma reyna bi programo newe pîya yîme. Ez di programî de wazena tayê qalê rastnuştişê kirmanckî zazakî bikerî. No qey lazim bî, ma vênenîme ke no derheq de zaf kesî derheqê rastnuştişî de zaf xeletîye kenê. La na xeletîye rasterast girêdayê gramerî yo. Her kes zaneno ke her ziwan gorê gramerî esto. Yanî însan bi keyfê xo nêşkîno ziwanî binusno, keyfê xo seke wazeno henî nêşkîno bikero. Gramer esto, gorê gramerî o ziwan ravêr şono. Ma ke nê gramerî mezanime, ma nêşkînîme ravêr şime, nêşkînîme rastnuştiş, derheqê rastnuştişî de ravêr şime, nêzanîme biwanime, nêzanîme binuştime. La heta nika şima zanenê ke zazakî kirmanckî zaf perîşan o, zaf tepîya mendo. La tepîya mendene de zaf çekuyî vîndî bîyê, çekuyî vurîyê, dewe be dewe, şuke bi şuke, bajar bi bajar fekî vurîyê. Kewto no hal. Nê halî de seba raxelestiş yew alternatîf çare esto ke standartîzekerdiş o. La no derheqê standartîzekerdişî de nê serran 30 serrî tepîya de xeylî kar û xebatî bî. Endî ma şikînîme vajîme ke heta nika, yanî zazakî, kirmanckî serî de 80 bîyo standartîze. Endî zê serranê 40 serrî naye ra ver nîyo, 50 serrî naye ra ver nîyo. Zaf çî bîyo zelal. La çi hêf o ke o zî zaf kesî derheqê rastnuştişî de zaf xelet nusnenê. Tayê çî endî zelalî ser o munaqeşe qedîyo. Henî zelalî ke zê alfabeyî zê A, B, C zelal o. Coka ke mi va, mi wast ez nê programî de derheqê rastnuştişî de qalê tayê nuqtayê muhîman bikerî. Bêşik rastnuştiş karê ju programî nîyo. La ma çi ke beşe ke îta de tayê nuqtayê muhîman ma qesî kerîme, ser o îna vinderîme. Çike zanenî ke rastnuştiş bi xo zaf hîra û zaf derg o. Zaf çî, babete zaf hîra o. Ama çi ke beşe ke îta de tayê nuqtayê muhîman ser de vinderîme. No programê mi ê kesê ke derheqê kirmanckî zazakî de nusnenê, şinasnenê, kirmanckî zazakî şinasnenê, nusnenê û wazenê binusnê, programê seba înan o. Yanî ma nê programî sifir de dest pê nêkerîme. Ê kes ke qet zazakî nêzanenê, ma îna, seba înan nê dest pê nêkerîme. Nê ê kesê ke tayê zazakî, bingeyê zazakî şinasnenê, nas kenê, zanenê, wazenê binusnê û nusnenê, ma îna, seba îna nê programî virazeno. Coka ke tayê kilmek û tayê zelal çi ke destê ma de ame, ma qalê înan kenîme. Zanîno ke pêro ziwanan de alfabe esto. Na alfabe vengê sîstemî yo. Yanî her harfe ju sîstemê vengê xo esto. Qey no îcab kerdo? Çike rêza vengî gramer virazeno. Ma nika coka ke seke tekrar mebo, ma mecbur îme ke reyna nê alfabî bîyame verê şima rê xo. Zazakî de 31 herfe esta alfaba ma de. Nê herfî ma gereke biwanîme reyna ke vengê îna reyna bîyame aqilê xo ke derheqê rastnuştişî de çiqa eleqedar keno ma bizanîme. Nê herfî A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, Î, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, U, Ü, V, W, X, Y, Z. 31 herfî seke mi wend zazakî de alfabe de esto. Nê herfan de heşt herfî Vengin ê. Lê heşt herf vengin ê. Kamecî herfî vengin ê, ma rê jî îna biwanîme. Herfê venginî A, E, Ê, I, Î, O, U, Ü. Bêşik nê herfan de heşt herfî vengin ê, ê bînî bêveng ê, herfê bêvengin ê. Ma seba keyfê xo qalê înan nêkenîme. Ma vênenîme ke maneyê herfê venginan çik o, fonksiyonê înan çik o, rolê înan çik o, ma coka ma qal kenîme. Heşt herfê venginî, ê bînî zî bêveng, herfê bêveng ê. Seke alfaba tirkan de ke seke şima vênenê tay herfî cîya yê. Kirmanckî de zî ke tay herfî cîya yê, tay herfî çin ê, tay herfî zî zêde yê. Ma qalê înan mekme, şima zanenê, seke mi va, ê kesê ke zazakî şinasnenê, zanenê, wanenê, wazenê biwanê, wazenê binusnê, ma qalê înan keme, ma no program seba înan, coka ke ez înan kena ke şima nê herfî, nê herfan, vengan, bêvengê, herfê bêvengan şima zanenê. Vateyê mi no ke nika derheqê rastnuştişî de Zazakî de, Kirmanckî de di herfê venginî nênê têlewe. No derheq de zaf şaşîye kenê. Zaf kesî şaşîye kenê. Yanî, orê keyfê xo nusenê. Herfê venginî û bêvenginî kenê têmîyan. La bi prensîbê xo, bi esasê xo de, Zazakî, Kirmanckî de di herfê venginî nênê têlewe, ma rê îna bivênime. Nika di herfê venginî ma îta de numune do, no numune çik o? Ma vajîme ke maa mi. Îta de di herfê venginî amê têlewe. La no xelet o, nuştiş de xelet o. Gereke mawa mi bibo. Mawa mi îta de mabênê di herfê venginî de herfa wey kewto ci. Maa mi xelet o, maa mi rast o. Numune de bîn ma bidime birayê mi. Îta de seke şima vênenê di herfê venginî oncîya amê têlewe. A û E amê têlewe. Rast nîyo. Rastîye birayê mi. Mabênê di herfê venginî de na ra herfa yey kewte ci. Yanî birayê mi xelet o, birayê mi rast o. Qesîkerdene de mordem fam nêkeno. Jû vano birayê mi, yanî birayê mi, la nustiş zaf muhîm o. Nustiş de gereke na xeta mebo. Nustiş de na xeta mebo. Qesîkerdene de şîyarê xo rê kam se qesî kero bikero, însan nêşkîyo vajo ti xelet qesî kena, ti nîya qesî kena, nîya qesî kena. La nustiş de heqê kesî çin o ke xelet binusno. Coka ke wextê yew kesî va birayê mi, ez nêzana ey ma di herf venginî ardê têlewe ya nêardê têlewe. La nustiş de gereke di herfê venginî seba ke mêrê têlewe, gereke mabênê di herfê venginan de herfa yey ancî wey va gereke cik. Coka ke birayê mi xelet o, birayê mi rast o. Numuneyê de bîn bidime, hêgayê ma. Îta de A, E oncî ra venginî amê têlewe, rast nîyo. Rastîye çik a? Rastê xo hêgayê ma. Mabênê di herfê venginî de ancî ye, herfa yey kewto ci. Hêgayê ma xelet o, hêgayê ma rast o. Îta de yanî merdim şikîno zaf numune bido. Hewca nîyo. La çîyo ke ez wazena vajî seke îta de ser o, mabênê di herfê venginan de ya herfa yey kuna ci ya jî herfa wey. Ya birayê mi, mawa mi, wawa mi, hêgayê ma. Yanî şima seke vênenê, mabênê di herfanê venginan de ya ye kewto ci ya jî herfa wey kewte ci. Heto bîn de jî xeletîya bîne jî, derheqê rastnuştişî xeletîya bîne jî oncî ra zaf ma vênenê, nustiş de bestoqan eve çekuyan zeleqnenê. Oxro ke bestoq bi xo bi çekuyan de cîya nusîyanê, ma rê ma îna bivênime. Ma tayê bestoqan de numunan bidime. Nika tay bestoxê ma îta de nusto, vato çiqas, coka, la, eger, û, eke, bi, ke. Nê bestoxê. Bêşik bestoxê zêde yê. Ma nîna numune do. Seke ma bestoxî çekuyan de cîya nusîyenê. Ma îta de numune bidime, ez nêzana şuke çiqas girs a. Îta de çiqas bestox o. Seke şima vênenê, çekuyan de cîya nusîyo. Ez nêzana şuke çiqas girs a. Yanî wexto ke bestox ke tede çin bo, manê na cumle zaf, zaf çin o yanî. Coka ma rolê çekuyan, bestoxan, çekuyan mane dano çekuyan. Ey be xo, bestox be xo, manê xo çin o. La eger ke kewt mîyanê çekuyan, a cumle mane dana ci. Îta de çekuye, bestox çiqas o, ma vînenîme ke cîya nusîyo. Çekuyan de cîya nusîyo. Numuneyo bîn ma bidime, ewro serd o, coka kes nîyame. Îta de bestox coka o. Seke şima vênenê, oncîna çekuya bestoxî ê çekuyan de cîya nusîyo. Ewro serd o, coka kes nîyame. Numuneyê hîrine ma bidime, ez wazena bêrî la nêweş a. Îta de bestoxa lay ma nusno, seke şima vênenê, îta de jî ancîna bestoxa lay çekuyan de cîya nusîyo. Çekuyan de cîya nusîyo. Numuneyê de bîn ma îta de bidime, eger tarî bo, mê. Îta de bestox eger o. Yanî cîya nusîyo ancîna, tarî bo mê, eger tarî bo mê. Ma numuneyê de bîn bidime, ez û to ma pîya şime. Îta de bestox û yo. Seke şima vênenê, cîya nusîyo, yanî çekuyan de cîya nusîyo. Ez û to ma pîya şime. Ma numuneyê de bîn bidime, ez nêna eke germ mebo. Ez nêna eke germ mebo. Îta de eke bestox o. Oncîna seke şima vênenê, cîya nusîyo. Ez nêna eke germ mebo. Ma numuneyê de bîn bidime, dem bi dem. Îta de bestox bi yo. Îta de bestox, çekuya bestoxî bi yo. Seke ma vênenîme, oncîna cîya nusîyo, çekuya de cîya nusîyo. Yanî pîya nênusîyo, cîya nusîyo. Dem bi dem. Ma numuneyê de bîn bidime, ti ke nêwazena vaje. Îta de ke bestox o. Seke şima vênenê, cîya nusîyo. Ti ke nêwazena mê. Derheqê rastnuştişî de nê çî zaf muhîm ê. Eger ke bestox, yanî goreyê grameyê ma ke pê kar nîyame, manê xo, manê cumla beno ser û bin, nêno famkerdene. Ma ke nusne de pîya bizeleqnime, eke ti nêna, ma ke jû bikime jû çekuye, eke ti nêna, fam nêbeno, nêno famkerdene. Coka ke mordem gereke bi rêza çekuya goreyê gramerî bizano ke o wext mane êno famkerdene. Eke nîya mebo, mane nêno famkerdene. Mesela ez ke vajî ke ti ke, ez û to ma pîya şime, ez û to ma pîya şime. Eger ke o û bizeleq, ebe çekuya de pîya binusîyo, fam nêbeno, ez û to ma pîya. Yanî nêno famkerdene. Ha, qesîkerdene de ti qesî kena, ma ez nêzana ti bestoxî cîya nusno ya jî pîya nusno. La ez ti fam kena, ez heşênena. La eger ke ez biwanî, Ti ke îna bizeleqnê kes fam nêken. Ha dinya de pêro ziwanî qeydê xo no, nusnayene gorê gramerî yo, qesîkerdene jî, yanî mordem çiqas ke gorê gramerî qesî bikero, honday rind o. La zonê serdest de, zonê fermî de, zonê dewletan de qesîkerdene zî zaf muhîm o, nusnayî zaf muhîm o. Ma jû nimûne bidime. Ma vajîme ke Tirkîya de ma vajîme Îzmir vanê gelcem, Konya vano gelîyom. Yanî ti şikîna xo rê qesîkerdene. Henî vajî, kes nêşkîno to ra vajî ti qey nêvana. Ama ti ke nusne de binusê vajî ben gelcem, ben gelîyom, her kes rexne keno to. Vano no xelet o. Her kes rexne keno. Pardon, vano no xelet o. Çike standartîze zelal bîyo, tirkî standartîze bîyo, fermî yo, resmî yo, her kes zaneno çi qesî, çi binusno. Xaf de zanenê ke na çekuya to xelet a, xaf de vanê ti xelet nusena. La ziwanê zê ma fermî nîyo, resmî nîyo, dewleta xo çin a, otorîteyî çin o. Yanî ez eger ke şaşîye bivînî, ez ke filan kesê vajî ti şaşîye kena, mi ra vanê ke ya ti qasê ma û pîyê mi zanena. Ez zaf rastê nê rexnî bîya. Yanî ez zî şikîna vajî ke heya ez ma û pîyê to de zêde zanena. Çimke mi perwerde dîye. Perwerdetîye dîya. Ma û pîyê ma yê feqîrî perwerdetîye nêdîye. Ma û pîyê ma çi ke amo fek, yanî henî ebe fekê heta nika qesîkerdene de dewam kerde. Manenî çik o, gramer çik o, no qey êno, no mane qey nêno. Yanî bestox çik o, edatî çik ê, kar çik o, ma û pîyê ma yê feqîrî nêzana ke no karê perwerdetî yo. Nika ez ey ra vana ke no şaş o, yanî qebul nêkeno. Yanî çike otorîteyê ziwanê ma çin o. Fermîbîyayîşê resmî ziwanê ma çin o. La çîyê de bîn esto ke derheqê standartîzekerdişî de ziwanê ma zaf ravey şîyo, zê seranê çewres serre de na ra ver nîyo. Tayê çî endî zelal ê. Ma gereke nîna weş bizanîme, zelal bizanîme ke na xeletîye endî biteriknîme. Ma bime noqtayê de bîn. Edatan ser o tay vindime. Edatî jî, rastîye edatî jî îta de edatan ez şima rê biyarî. Edat. Edatî zî zê bestoxan pêro çekuye de cîya nusîyenê. Ma vajîme ke edatê bi, ebe, ma vajîme edatê bînî, ey jî zê bestoxan cîya nusîyenê. Re, ra, ez to ra vana. No ra edat o, seba ke no ra edat o, gereke cîya binusîyo. Ez to rê vana, no rê jî edat o, seba ke edat o, gereke çekuye de cîya binusîyo. No derheq de zî zaf xeletîye kenê. Xeletîya çik o, edat û çekuyî pîya nusnenê. To ra vana, jû çekuye. No rast nîyo. Rastîya xo to ra. O ra gereke cîya bo. Ez to rê vana. Gereke o rê cîya bo. Eger ke to rê bîyarî têlewe, no rast nîyo. Yanî zazakî kirmanckî de edatî jî zê bestoxan çekuyan de cîya nusîyenê. Ver edat esto, pê edat esto, tabî heto bîn de edatî zaf estê, nika ma çîyo ke ma rê lazim o, ma gereke bizanîme edatî û bestoxî çekuyan de cîya nusînê. Her tim çekuyan de cîya nusînê. Ma ke naye mezanîme ya jî menusnîme, yanî derheqê rastnuştişî de ma nêşîme ravê şîme. Coka ke zaf muhîm. Ma nika reyna bême noqtaya bîne serê, karê de bîn, kar esto ke no kar zaf muhîm o. Karê bîyene û bîyayîş. No kar, karo ke temam nîyo. Yanî bîyene, karê bîyene, karê bîyayîş. No kar seke temam nîyo, tayê taybetîyê xo esto. Tayê taybetîyê xo esto. No kar sifetan, zemîran û nameyan ra cîya nusîyeno. No derheq de zî zaf xeletîye kenê. Zaf şaşîye kenê. Yanî pîya nusnenê. Ma îta de mesela tayê numune do ci, tayê numune bidime. O dewlemend o. Seke şima vênenê, o dewlemend o, herfa o yû peyêne no kar o. Karê bîyayîş o. O çik o, o kam o, o dewlemend o. Îta de seke şima vênenê, no karê oyê peyêne cîya nusîyo. Zaf kesî nê karê bîyayîşî ebe çekuye pîya nusnenê. Rast nîyo. Rastîya xo o dewlemend. Nimûneyê de bîn ma îta de danîme, a Gulîzar a. Seke şima vênenê herfa ayî o îra cîya nusîyo. Qey vato a, çike Gulîzare bi xo makî ya. Eger ke makî ebe a îşaretê sifatî be a dest ci kero, karê bîyayîşî jî ebe a qedîno. A Gulîzar a, ma nêşkîme vajîme o Gulîzar a. A ebe a dest kero ci, ebe a qedîna. Çekuyê makî şima zanenê nîyaro. Yanî ebe a dest kero ci, ebe a qedîna. La çike ma gereke fam bikime, a o verên îşaretê sifetî yo. Kar nîyo. Karê bîyayîş nîyo. A o peyên karê bîyayîşî yo. A Gulîzar a. Ferqa nêesta. A Gulîzar a. Û karo nêmcet cîya nusîyo. Ma nimûneyê de bîn bidime, ko berz o. Îta de jî berz seke şima zanenê sifet o. Herfê oy jî karê nêmcetî yo, cîya nusîyo. O berz o. Eger ke karo, eger ke o ebe berzî pîya binusîyê, no fam nêno fam kerde. No rast nîyo. Gereke karo nêmcet çekuyan de, nameyan de, sifetan de cîya binusîyo. Pîya nê, cîya. Berz sifet o, îta de oncîna karo nêmcet cîya nusîyo. Ma kar de bîn, nimûneyê de bîn bidime, dewe girs a. Dewe girs a. Qey ma ebe a qedîno, çike dewe be xo makî ya. Heto bîn de jî a o peyên cîya nusîyo, çike o a kar o, karo nêmcet o. Yanî tenya bi xo herfe nîya. Karo nêmcet o. Coka ke cîya nusîyo. Ma nimûneyê de bîn bidime, o çik o? O çik o? Herfa o yo peyên karo nêmcet o, coka ke cîya nusîyo. O çi bî? Îta de herfa çekuya peyêne bî, oncîna karo nêmcet o, demê vîyarteyî yo. O çik o seba demê nikayî, o çi bî demê vîyarteyî yo. La çi beno bibo? Gereke karo nêmcet her tim çekuye de sifet û nameyan û sifetan de cîya binusîyo. Gorê demî kamecî dem beno bibo. Demo nika, demo vîyarte, kamecî dem beno bibo, gereke cîya binusîyo. O çik o demo nika o, yanî ebe o rî qedîno, o demo nika yo. O çi bî, oncîna demê vîyarte yo. O bî, oncîna karo nêmcet o. Seba ke karo nêmcet o, gereke cîya binusîyo. A çik a, Îta de oncîna çîyo ke ma qal kenîme makî ya. Yanî kota fam kenîme, îşaretê a ile ma fam kenîme. Eger ke yo kes mi ra vajo a çik a, ez zana çîyo ke qal keno makî ya. Çi beno bibo, makî ya. Eger ke ju mi ra vajo o çik o, çîyo ke qal keno ez zana ke nêrkî yo. Kotî ra fam beno? Îşaretê sifatê oyî de fam beno. Yanî vateyê mi o ke îta de ma naye rê bizanîme, karo nêmcet, karo temam nîyo, tayê karê taybet o, kopula vanê ci ra. Yanî koşaş tirkî vanê. No kar pêro çekuyan, nameyan, sifetan de cîya nusîyeno. No derheq de zaf xeletîye kenê. Mesela şima jî vênenê, eger ke şima wendo şima jî wanenê, wendiş de zafêrî, zaf kesî nê karê nêmcetî û çekuye pîya nusenê. O çik o, o çikî ênê pîya nusenê. Beno yew çekuye. No rast nîyo. Çike o be xo herfa o yo pê kar o, karo nêmcet o. Gereke karê nêmcet şey de cîya binusîyo. Yanî çekuye de, sifetan de, nameyan de cîya binusîyo. Ma bême derheqê çekuya çînî de. No çîn zaf tayê taybetê xo esto. Çike çekuya çînî kar nîyo. Coke ke karo nêmcet na çekuye ra jî cîya nusîyeno. Yanî na çekuya çînî kar nîyo. Seba ke kar nîyo, karo nêmcet ke ma qal kerd, na çekuye ra cîya nusîno. No derheq de zî zaf xeletîye kenê. Zaf xelet nusenê. Yanî îta de şima jî tabî vênenê, xeylî wendoxî jî vênenê, nusna de ebe çînî, çekuya çînî û karê nêmcetî pîya nusenê. No xelet o. Ma îta de tayê nimûnan bidime. Derdê to çin o. Îta de çin ebe herfa oyî cîya nusîyo. Çike o karo nêmcet o. Seba ke karo nêmcet o, çekuya çin de cîya binusîyo. Yanî çekuya çinî de cîya binusîyo. Ma nimûne de bîn bidime, qelema mi çin a. Îta de oncîna ebe a qedîyo. Çike çîyo ke ma qal kenîme makî ya. Qeleme makî ya. Qelema mi çin a. Îta de qelema mi çin a ma vato, ebe a qedîyo tabî çin a. Seke şima vênenê, cîya nusîyo. A çin, çekuya çin de cîya nusîyo. Gelimê dewijan çin ê. Îta de ebe ê qedîyo. No ê jî bêşik eynî karo nêmcet o. Qey ma vato ê, çike îta zaf humar o. Gelimê dewijan çin ê. Yanî ju dewij nîyo, dewij zaf ê. Aye ra ke karo nêmcet ebe ê qedîyo. Gelimê dewijan çin ê. Ma vajîme ke derdê to çin o, îta de yew humar o. Zaf humar nîyo, yew humar o. Yanî yew kes o, yew humar o. Coka ebe o qedîyo. Henî ma nêrkî yo, yew humar o nêrkî yo, seba ke yew humar o nêrkî yo, ebe o qedîyo. Derdê to çin o. Qelema mi çin a, îta de jî çîyo ke ma qal kenîme makî ya û yew humar o. Zêde, ya zaf humar nîyo. Coka ke ebe a qedîyo. La gelimê dewijan çin ê, çîyo ke ma qal kenîme zaf humar o. Coka ke karo nêmcet jî ebe gorê zaf humarî qedîyo. Dewijê, gelimê dewijan çin ê. No jî gorê Zafûmarî ebe ê, ebe ê qedîno. Goşarê cay nê çîyê ke mi qal kerd, nê çend noqtayê ke mi qal kerd, zaf muhîm ê. Yanî eger ke no mebo, rastnuştişê kirmanckî, zazakî bingeyê xo nêbeno. Heto bîn de zî seke mi va, ewro hal û merheleyê zazakî kirmanckî verê şima der o. Yanî çekuyî bîyê vîndî ra, çekuyî vurîyê, dewe ve dewe fek vurîyo. Bi no hal ma verba standardîzekerdişî şonîme. La standardîzekerdiş karê îlmî yo, karê zanayî yo. Yanî gorê filan kesî, filan kesî gorê keyfê mi nîyo. Yanî ma vajîme ke dewa ma de feko ke qesî kenê seba mi zaf rehet o. Ya, ez nêşkîna o seba ke rehet o, ez ê fekî her tim biyarî qesî bikerî, binusnî, no gorê keyfê mi nîyo. Çi heyf ke îta ez rexneyê mi esto, îta de ez wazena çîyê vajî. Zaf kesî gorê na rehetîya xo pê nusnenê. Vajîme gorê fekê dewa xo, şuka xo nusnenê. Yanî heto bîn de jî vanê ke ma zazakî cayê zaf xirab o, verba merdene şono. Eger ke ti vatê xo de zaf zereweş a, ser de zaf vindena, gereke ti gorê keyfê xo nê, gorê gramerî binusnê, biwanê. Mesela tayê çekuyî gorê fekê dewa ma de, dewa ma jî zor o. Seba mi çetin o. Sebik mi. Xora karê standardîzekerdişî karê entelektuelan, zonzanayan o. Karê şarî, karê dewijan, karê karkeran nîyo. Ere ke standardîzekerdiş, heto bîn de zî yanî ziwanê, yanî ziwano bes o, adresa xo ya rast a. Beno ke tayê kesî fam mekerê, tayê çekuyan fam mekerê. No normal o. Ewro ê kesê ke ziwanê ke bi sed serre dewleta xo esta, oncîna jî tayê kesî a welat de ê ziwanê fermî tayê noqte de fam nêkenê. No normal o. Ma seba xatirê îna însan nêşikîno gramer bivurno. Yanî seba xatirê filan kesî, filan kesî, seba xatirê mi, seba xatirê to ma nêşkîme gramer bivurme. No pêro dinya de nîyaro. Seba ziwanê ma jî nîyaro. Mesela ez îta de vana ke tayê jî xuya ma esta, xuya ma çik a? Ma domantîya xo de kamê jî çekuye pêkar ardo, hîna dewam kerdîme. Xelet bo, şaş bo. Ma seba ma fabrîk muhîm nîyo, ma dewam keme. La jî tabî çîyê de rind nîyo, ma vajîme ke tayê numune bidî. Zaf kesî şima jî eşo vanê ke na zon. Nika na zon qey vanê na zon? Çike domantîya xo de henî musê. Heta ewro henî amo. Ama ma ke qaytê gramerî bikime, zon bi xo nêrkî yo. Eger ke ju çekuye nêrkî bo, gereke ma seba îşaretê sifat vajîme no. Eger ke zon nêrkî yo, nêrkî yo, gereke ma vajîme no zon. Na zon nêbeno. Na a seba çekuyê makîyan a. No o seba çekuyê nêrkîyan a. Ê, nê ê zî seba pêro çekuyanê nêrkî û makîyan a. Seba zafûmarî, çekuyê zafûmarî. Vajîme tayê kesî vanê ke na milet. Na milet çi şaş o? Qey şaş o? Çike milet, çekuya miletî nêrkî ya, makî nîya. Eger ke makî bîyêne tamam. Ama nêrkî ya. Gereke ma vajîme no milet. Tabî tay zaf numûnî estê, nika nêno vîra mi, qey nîya dewam keno, çike ê rê muşê, domantîya xo de muşê, xeletî henî muşa muşa, ewro ama na roje rehet rehet terk nêkenê. Gereke na şaşîye biteriknê. Na şaşîye gereke biteriknê. Aye ra ke ma gereke gorê keyfê xo nê, gorê rastîye gereke ma hereket bikime. Ma ke wazenîme lê zonê kirmanckî ra, zazakî ra kam vano şi vajo, name se keno piro va piro kero. Xêre bikime, gereke ma gorê keyfê xo, gorê rehetîya xo nê, gorê gramerî ma nê çîya zaf dîqet bikime. Goşdarê hêjayî, nê çî zaf kilmek bî, zaf muhîm bî. Coka ke mi vaz, ez program de, program vera di, program de qal bikerî. Nê çî hîrê çar noqtê mi dest kerd ci, mi qal kerd, zaf muhîm ê. Ez înam kena, bawer kena ke na ra tepîya endî ê kesî ke goşdarî goşdarî hem bikerî, lê xeletî, na xeletîya xo teriknenê. Çike eger ke xeletîya xo ke nêterikne, derheqê rastnuştişî de nêşkînê xo ravêr berê. Ma ke heta ke destê ma de hema ma reyna îta de eve şima qalê dersa zazakî kerîme, çike destê ma de hema derheqê rastnuştişî de. Nika çîyo ke vatê mi nê hîrê çar noqteyê ke zaf muhîm bî, mi îna va, seba ke şima jî goşdar bî, ez vana weşîye de bimanê. Endî ma heta reyna, înam kena ma reyna eve zaf hîra, zaf çî de newe, oncîna ke ma firsendî, ma oncîna eve şima îna pare kenîme ke rexnê şima jî esto, eger ke gorê şima xeletîye jî esta, ma vajîme, şima şikînê her tim binusnê, şima şikînê her tim ma ra binusnê, her tim mesela ma şikîme ser o qesî bikime, qey xelet o, qey rast o, la çîyo ke mi qalî nêkerd, lê ez endî rind zana ke 100% derheqê gramerî, gorê gramerî rast o. La qey mi zaf tekrar kerd, çike no, nê çar nuqta de zaf xeletîye kenî. Derheqê nuştişî, rastnuştişî de zaf xeletîye kenî. Aye ra mi va ez sima rê nê fikrê xo pare bikerî. Ma ke reyna firsendî, oncîna êrîme, oncîna eve şima program virazenîme. Seba goşdarê şima weş û war bê, heta reyna weşîye de bimanê.